Ruru rara. Ruru rara. Nang nephan nangchinghonpik pu ne chechinibomlo kanghon. Chinibompo. Nonsi kechingki kecheng lang ke. Lasonsi nangchinghonpik nangji nephan ke. Itum kachingki vanvikvet lang ta nening nangchingsam adet nangphan. Anyway, happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day kanghon. Non adap ako si light chotlo. Monengve heavy party dolang ho. Nangning chibi na de. Ahok ma, ning arong ong niki. Hi brother, coffee kejun loklo ma ho? Oh, hello. Jo, coffee kejun lok. Valentine's Day pina ke jo. E girlfriend do nangji pulo ke ko. Nang theklonglo bo jo. Nang ke tangka le do sitame nang girlfriend ave. Ale avepinlo nang ke. Anyway, suri phokep. Mo nanglang pute nangthanthu bom. Laso pinso along la-an atangka ke-ong. Laso pinso ta la longlok si kachohang hang le. Chok, thank you. Mo nangchangthu bompo. Ante, enjoy tha. Thelang, thelang, thelang. Dotha, lapu chepachini tha jo. Hi, Doctor Munthi. Mirjir. Eh, malomso ingni tha jirpo. Ne coffee order po to. Chokpo bo. Donoi ti. To. Kachingki me. Nang lapu-an arje keme, la-an ke handsome. Nang dress up le la-an kelang me. Pini ason son ke nang girlfriend do nangji apotlo. Valentine's Day arni ta nang ke ingthai danglo. Mirjir, dam nang ma? Ne along adim sai do. Malomso aphi le vangthu nang. Ne dam ingtung ti lang ti. Nang malomso damra, vangthu phit non. Ne non ako la Munthi pen inghongpo. Chok ante. Munthi, nangtum dotha. Mo ne nangchetongthupo. Chok. Munthi, dak kaprek table along le dam nang bo. Chok, da. Hormu order lo, nanglepo. Nang, an atangka ke-ong, chohai lo nang girlfriend chibi bedet ke. Tangka ke do, ahok, sita girlfriend abang nonsi chiri bom la. Ne nangripi ta chokji ma? Chok. Nangne. Mo ke nangning dokdedet te, mo aphi nephan nangpudetpo. Lata eson lo. Ne isi alam pute chokji ma? Chok, putame. Ne ta chokji ma? Ha? Nang ke ne jirpo longri dolo ke ante. Munthi, please. Laso muri dam men ulai ri. Nening dokde ti. Nangning dokde? Ante pamu pen ke? Please, Munthi. Ne lapen relationship matsi avelang. Friend chot. Kalang ma? Ante ne jirpo ke koson lo? Mo nephansi. Ne non call po ante. Longri. Ne Munthi pen along adim jui damji. Lasi nang vang nangnelo. Choklo to ante jirpo. Bye. Jo, ne thanelo. Ante ahok lo ma? Ante, pini dau dolang ma? Nang room nangchipon pilo ma Valentine's Day ke? Dam nang ti, dam nang. Wah, nang room kelang me Munthi. Nening arong ong. Happy Valentine's Day kanghon. Happy Valentine's Day, Mirjir. Ha? Longri nang ladak? Ne hem ke lake. Munthi, ahok alam nangthanoi, komat hem lo la? Ahok lo Mirjir, lake sar ahem. Pini an ke nangning alam nangchinilo. Nang koson ma puke. Lapen, la Munthi ke doctor kali lake. Lake ne hem kedo oso. Lapen pini nang kecho, pini nang luxury gari pen kejui dam, lahai kadokave ne tangka saise. Chinilo bo? Lapen Munthi, la, nang labangso choi ha. En det kenyang. Thank you, sir. Pini anke nangning nangthin nangchini pakalo. Lahai keklem anta nangphan nangkeprove aphansi ne pini lahai paklem. Nangphan nangkelangji pu nang koson ma. Pini anke nangphan nangchini-etlo. Longri, please. Nephan nangdiyadet noi, ne chokchedetlo. Choklo. Non ke nang chedam melo. Munthi. Tangka ahin dolang di. Hula auto bhara lo dontha. Padam nang. Chok sir. Please, Longri, please. Pini Valentine's Day ke laso nangne he. Pini ke Valentine's Day pu ha. Thenare. Get out. Pini ke nangphan ke Valentine Day kali, Deletine Day lo nangphan ke.